din na nila yung kwan, yung balot. Oo. Puti yun eh. Kikita mo. Maganda yung kwan. Linagyan naman. Oy, ako nandoon, no? Ikon mo ako. Okay. Ako na po. So, natin sarang. Ganda bag mo. Ito pa ako. Wow. Sige na. Sige naman. Ilong makikita sa akin. My God. Lumapit ka lang. Tinatanggal na nila. Yeah. Yan, zero. Pwede dito pa yan. Kasi baba. Sa baba na lang po, baka mahulog. Maganda na. Si Papa. Mas maganda. Ay, dito sarap ka na. Yan, nice idea. Maganda. Halika daw. Halika daw. Ayos na. Opo. Tayo mo. Done. Ayan naman. Ay, ikaw nandun ka rin. Ay, sige, takbo. Maganda. Ayos lang. O, mamaya tuloy na naman, ha.